Welcome back to Rohingya Crazy English to you all. I am Muhammad Usman Ghani. Today in this video, I am going to teach you the biology of grade 9s. Acá gorí onora beggún bála asó, alhamdulillah, añío bála así. Hás gorí aijja añí onorar muntú grade 9 or biology chapter 1 loi házir óiyi. Video ibár mazé añí chapter 1 iyanore clear gorim buli acá gorir. Hás gorí uggwá ók ba duwá ók, enima gorí aste aste gorí ore añára video banai banai ore, mani grade 9 ore complete gorim buli acá gorir. Te hás gorí aijja añí onorare deháiyum de chapter 1. Tóile ibáriya chapter 1. Tóile chapter 1, chapter 1 nisottú asé de the science of biology. Tóile biologyr forisoy en hoddúa. The science of biology mani biologyr science. The science of biology mani biologyr ki bole? Science. Tóile añára nisottú sai. Biology is the study of living things. Biology hoóde ibá uggwá jandar sis ókkolor babote ki gorón bole? Lela gorón, forón, zanon. Jandar sis ókkolor babote lela goráre hoóde biology, study goráre hoóde biology. Tóile a large variety of living things exist on the land, in the water, in the air. Tóile a large mani beca beci, variety mani dhoilla bodhoilla, of living things, jandar sis ókkol, exist, táke, on the land, duniyar kullor bútore táke, mani duniyar kulor uore táke, in the water, fanit táke, and in the air, batacot táke. Tóile beca beci dhoilla bodhoilla jandar sis ókkol, jandar ókkol táke. Exist mani tákon eriya. Duniyar uore, duniyar kulor uore, fanir maze, batacor maze táke. Living things, organisms. Living things mani jandar sis ókkol, jandar ókkol eriya. Tóile iyanore arekkán ki buli hoón hoile organisms eno hoó, en hoóde. Tóile include both plants and animal. Tóile living things hoóde ibar bútore golai asé de bole gas gusalayo, januar ókkoleyó. Gas gusalayo golai asé, januaró golai asé. Animals mani mohóluk. Animals ibar bútore manúico golai asé, buijjón né? Tóile living things hoóde ibar bútore include goilla asé, golai asé gas gusalayo dó mohóluk ókkol, januar ókkol. Thus, enima. Yatoba ba etolla. Biology deals with the study of all plants and animal that live or have ever lived on the earth. Biology hoóde ibáye deals, talukat goré, with the study of all plants, zedún niki gas gusala ókkol asé, ibar babote lela goráre, ebong januaror babote dó, gas gusala ókkolor babote, ziín niki ehón táke, yatoba yar age táki gil, yar age tákil duniyar maze, ehón bortoman ziín táke, iínore ar yar age táki gil de, iínor babote talukat gorá, talukat gorí ore ki goré bole? Lela goré. Hoito saide. Hotá buzí faijjó né uoror gán? Baade nisottú hoóde, biology is very fundamental and important science. Biology hoóde ibá beci fundamental mani óilde cúrur, basic area, cúrur ekkán zoruli buniyadi. Tóile biology is very fundamental and important science. Biology hoóde ibá uggwá beci zoruli cúrur uggwá buniyadi uggwá science, dealing with all about the plants and animal. Hoóde talukat goré bole zedún niki gas gusala ókkol asé, dó januar ókkol asé, iín beggún loiyóre. Including man. Ére bútore man, insán zat hoóde human zat, insán zati hoóde manúic iíno golai asé. Bana januar no, bana gas gusala no, animal hoóde ibar bútore man hoóde ibá ki asé? Golai asé, camil asé. Their structures and functions associated with one another in their respective environment. Their structures, tarár sokol surot ókkol, tarár óilde harár, ziín niki jandar ókkol asé, iínor eriya, ebong ham gorá ókkol, associated, talukat goré, with one another, ezzon loi ar ezzon loiyóre, tará sokol surot loi dó ham ziín goré, ham gorá loi, ham gorá loiyóre, function ókkol ziín asé, iín loiyóre ekkán loi arekkán ki goré, talukat goré, in their respective environments, tarár nizor nizor atarafor maze. Tóile biology hoóde ibá beci cúrur uggwá zoruli buniyadi science, talukat goré zedún niki gas gusala dó januar asé, iín loiyóre, ére bútore golai asé manúico, ítarar sokól surot ókkol, ítarar buniyadi ókkol loi edde ham loiyóre taaluk, ítarar ham gorá loi edde sokól surot ziyán asé, ín loi taalukat gorí ze ezzon loi ar ezzon, tará nizor nizor ataraf ókkolor mazé. Buijjó né? Tóile hás gorí aijja sobok óilde eddur. Toi baiththá baiththá gorí gorí foraiyum incállah. Toi onora video gore like, comment, share goríba. Endilla endilla zodi video re faito mone hoó dóile añár YouTube channel gore subscribe gorí rakíba. Facebook page ottu son dóile Facebook page gore follow gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.